Muy bien, vamos a continuar con la lección número 3. Esta lección es súper importante porque vamos a ver todos los sonidos del inglés y aparte de eso vamos a ver unas combinaciones que te van a ayudar bastante para poder leer, hablar y entender el inglés. Unas combinaciones de letras que te van a ayudar muchísimo. Empecemos con los sonidos. El primer sonido que vas a ver en esta tabla. ¿Sí? Esta tabla se la pides a tu profesor. El primer sonido es este, a, como en la palabra cup, a. Si te das cuenta, ve muy bien mis labios y mi boca, casi no abro la boca, a, ajá. Entonces ese sonido es muy parecido a un eructo, muy parecido a la schwa, que veremos enseguida, o muy pronto. El segundo sonido es A, como cuando vas al doctor. Podríamos llamarle, para que te acuerdes del sonido, lo puedes asociar con un doctor. Podrías decirle the doctor sound. Ajá. Entonces, A, vean qué pasa. Ahora sí, abro muy bien la boca y principalmente la mandíbula. Baja bastante. A, ok, como en la palabra hat. El siguiente sonido es E. Es una combinación entre como si dijéramos E y A. E, A, como si estuviéramos cantando algo de Queen. Muy bien. Si no saben quién es Queen, pueden verlo en YouTube para las generaciones que sean muy jóvenes. Este sonido es muy distintivo, con ese sonido sabes rápidamente que alguien viene de Estados Unidos. Se ve muy claro en palabras como nasty. Vamos a tratar de exagerar la pronunciación de estos sonidos, más ahora que apenas estás aprendiendo a hacerlos, para que puedas identificarlos muy rápido. Nasty, bad. Si escuchas como si dijera bad, pero no son dos sílabas, es una sola, la combinación de una. Muy bien, el siguiente sonido es como una E, pero es más larga. Aquí, en teoría, lo que tenemos que hacer es esto. Si te das cuenta como casi sonrío, que casi no sonrío de hecho, muy bien. Por ejemplo, la palabra pet, bed, esto es lo normal, pero generalmente y muchos estadounidenses no abren casi la boca. Haré un ejemplo al final de cómo hablan muchos estadounidenses. En teoría, por eso digo en teoría, se tiene que hacer así. El siguiente sonido es el sonido de la schwa, el sonido más usado en el idioma inglés. Este sonido es el que hace que no entendamos el inglés porque puede ser A, E, I, O y U de manera escrita. Pondré algunos ejemplos. Puede ser I en la palabra pencil, es I en la segunda sílaba. Puede ser A en la palabra about. Puede ser O en la palabra connection. Sigue mi dedo y ve dónde está la schwa. Connection. Hay dos schwas en la palabra connection. ¿Las encontraste? Bueno, si no las encontraste, están en la primera y en la tercera sílaba. La palabra que lleva la fuerza aquí es la sílaba neck. Connection. Connection. Si te das cuenta, las dos sílabas débiles, que están en la primera sílaba y en la tercera sílaba, son schwas. Eso te va a ayudar mucho también para pronunciar y entender bien el inglés. La palabra beautiful, también tenemos una schwa en la última sílaba, la U. Beautiful. Ahí también está la schwa. Y me falta una letra. Me falta la letra E. Por ejemplo, en la palabra teacher, en la segunda sílaba, en esa E, está la schwa también. Entonces, como te diste cuenta, puede ser A, E, I, O, U y puede sacarte mucho de onda. En tu tabla la conocemos como el sonido del eructo, the burp sound. Muy bien.
El siguiente sonido es el sonido del oso. Le pusimos el sonido del oso, the bear sound, porque es como cuando, no sé si un oso haga esto, pero es en algunos otros lugares lo conocen como el sonido del monstruo, the monster sound, pero aquí lo conocemos como el sonido del oso. El siguiente sonido es el sonido E. Es parecida a una I y a una E, pero no es ninguno de ellos. Voy a poner 3 palabras en las que se verá claramente una I, una E y el sonido del que estoy hablando ahora. Seat es una I, se escribe S-E-A-T, asiento. Set es una E, se escribe S-E-T. Y esta se escribe S-I-T y se pronuncia set. Es un sonido débil también. Muy bien. El siguiente sonido es una I. Otra vez, checa cómo lo hago. I. Otra vez, como cuando hice la E, abro muy bien la boca. Sí. Mar. El siguiente sonido es O. Es como una O. Y está en la palabra, generalmente está en la palabra AU y AW. Eso lo veremos después. Law, por ejemplo, en la palabra law. También puede ser pronunciado en otro acento. Hay muchos acentos en todos los países y en todos los idiomas. En otro acento esto puede ser pronunciado como una de doctor. La. Ajá, pero se hace otra vez, la mandíbula se baja. Entonces tienes que escoger uno de los dos. Y tienes que ser capaz de identificar los dos sonidos. Muy bien. El siguiente sonido es el de muy parecido a una U. Por ejemplo, en la palabra book. Book. Ajá. Tenemos otro sonido de U que es muy diferente a esta U, porque en este mira cómo hago los labios. Por eso le pusimos el sonido del fantasma, the ghost sound. Cierro muy bien los labios y se crea un sonido muy distintivo. Muy bien, a partir de aquí hay más sonidos de vocal, pero en diptongos, es decir, 2 sonidos de vocal juntos. El siguiente es I, muy sencillo de hacer, I. Por ejemplo, en la palabra pine. El siguiente es ow, por ejemplo, en la palabra down. El siguiente es a, por ejemplo, en la palabra say. El siguiente es O, por ejemplo, en la palabra home. El siguiente es OI, por ejemplo, en la palabra boy. Muy bien, ahora que ya conocemos los sonidos de vocales, vamos a trabajar con los sonidos de consonantes. El primero es la B. Voy a poner la B, la P, la T y la D juntas porque hay mucha salida de aire en todas ellas. Por ejemplo, P es la P, B es la B, T es la T y D es la D. Si se dan cuenta, saquen mucha saliva. Hay una explosión, espero no haberles echado saliva. Muy bien, son diferentes al español. Voy a hacer una palabra con cada una de ellas. Bet, popcorn, team y la D, dice, dados. Muy bien, la que sigue es la F, es muy sencilla, es igual que la nuestra. Fox. La siguiente es la G, es igual que la nuestra en la palabra gato. Game. La siguiente es una H. La H de inglés es como si limpiaras unos lentes. Es más débil. Hello. No es hello. Muy bien. La siguiente es como cuando decimos hielo en inglés. Hielo es el mismo sonido. Ya. Por ejemplo, en la palabra yummy. Yes. Yellow, el color.